Assalamualaikum, jumpa lagi dengan saya. Kali ini aku mau masak oseng-oseng kates besti. Tonton videoku sampai habis ya. Matur nuwun besti-bestiku semua. Ini pepayanya, kulitnya aku kupas-kupas dulu ya besti. Nah, wis jadi parutan besti. Kita taburi uyah dulu. Ini ya bes bumbunya. Aku pakai cabai, bawang merah, bawang putih. Kita iris-iris dulu. Gula penyedap rasa. Tambah kecap manis bes. Pakai intip bes, diintip. Mantap.
Udah mateng Besti, mari kita makan. Aku makan dulu ya Besti. Terima kasih udah menonton video aku.